Pamiarsa, Rahina Umanis Galungan kaanggén galah olih krama antuk malancaran. Silih tunggilnyané malancaran nuju pasisi. Rauh mangkin sampun akéh pakantenan pasisi sané menarik tur ngedautin manah krama. Majeng pamiarsa sané meneng ring wewidangan Désa Canggu, Kecamatan Kuta Utara, Badung, majanten sampun lumrah ring kawéntenan pasisi Berawa, sané kadadosang silih tunggil pasisi paporit krama Désa Canggu. Pakantenan bias pasih miwah ombak ring pasisi majanten ngedautin krama, napi malih majeng pecinta surfing. Lianan punika wénten kaunikan tiosan sané wénten ring pasisi Berawa, inggih punika kolam ring selat laut miwah daratan. Sané akéhan ngawigunayang olih alit-alit maplayanan toya miwah renang saha kapastikayang aman. Lianan punika wénten taler genah maplalianan anak alit ring genah ngranjing pasisi sakadi pelampung anak-anak. Anutin seseleh kapanggih sawatara pangunjung rauh antuk makta ubuhan, sapisanan miarsayang pakantenan pasisi utawi matumbasan ajengan sané kaadol irika. Nénten wantah wisatawan lokal, kapanggih taler wisatawan asing malancaran ka Pantai Berawa. Gung Istri, Bali TV.